surro kataki pasar ini rado kalangi langi tatangki bantarai rado kanga dawanta belan nama rasangki duka kelapa paraya inde mewe yopok ribatu birre kalau lempan di batara tetangana tondo kota meto mangka monaria kana siru situru temai baine ballo baine rombem belu kana bana ngasieran na sola pandan membalayan na kilangan salaweran kami to pasundung ampuruk ende ketop sangentena bilaran kami to pampuran paulelian tontong lama kamar gandang anak dalam besak dan bumbungan berbeda tongkonan kada tau te bandung pa ulele meloleran membuat asak batu tanggung nisa yang mani tangan ampak saudara boilas sutanggur tanda yang maning pemaraga panglisur narak narak yang tuyun desak ke di bamatana dolo na maning kipau di udun din na maning kipau dolo milang na buah mani yung bateng miken dengan merosoina mi isule ngompogin aloy nalalakoongan di bandung mimi mamma muna kundu mima tindo muna kalubamban napa masakka mite mai buntun namani apa ke kutira-tira kami mati kibat apa mata kamu pantara nak pande baliu panglol warna tak dung kaisana to malogan ya batu bating tato masin dunia karangan painan ta maloga penggiri kanta na kita maraba pasi patu tanah dia batang di kaleta ma pasi dundu katonan dia tondon to batang tanah sumpul lo rata me kamarintinan upu pendaunan nate marintinan nasi paminan sama situ urusan saat yang karena nasi paminan lamunan makale sampai dili kamarintinan na Rosatan Dilino Kalimantan rampo metanda mali tutun kaboro lako tobalu sama si turusan sangat yang karena keluarga almarhum Celiku batu bapak Tinu tumanete pa tolongan rampo metanda mali tutun kaboro lako tobalu katongkonan kamarintinan na keluarga almarhum Lorenciana Pasa rampo jomai burake maka balu katongkonan kamarintinan na keluarga almarhum Sene Kalundu Domai Lea rampo metanda mali tutun kaboro la kotobalu rombongan na Mama Natan sama si turusan sangat yang karena si Mama Natan kaboro la kotobalu katongkonan kamarintinan na keluarga Nenek Utan Saruran Domai Lea rampo metanda mali tutun kaboro la kotobalu katongkonan kamarintinan na keluarga almarhum tutun kaboro lako pongsere mintu na salura salupo kutu men batu mali tutun kaboro lako sone Arjun batu sa pongsere na menta magi Bapak Tian Makassar men batu mali tutun kaboro lako tobalu kamarintinan na katongkonan na Bapak Jacqueline Pasar Lama men batu mali tutun kaboro lako tobalu mintu na tola menta magi lam tangan nomor misa sitaru lam tangan nomor 2 kamarintinan na katongkonan na Bapak Willy
Iya di Bagalolo rombongan almarhum Indo Semen Tando-Tando. Di Paseno bawangan ada rantai keluar di giang-giang pintu mak bakana sangka na kandung kalunaran naturoi dalam makamban na isungi bukutang si piadiran pantan bu tubak panalembang pada ombok pintu tuan lipu ulun nasaru engkok nawai matan lumadung matampu maka lima nanti kok kalamai tetangga tondok padang tua balu ibu tumbuh kumuku padang rigu alibasi isungan ampang lumuran umpinan dai bambana loko lumbang tondok rokok toda temi lambi tane te batu lamparan tondok bebas sean lori pange teran tidak untuk name soro gayang lombok na di tanan lola na tulak kumamakam mula lumuk panumpok doke-dokean makalima na inde padang ri kalaulu na naibendan panikuantong konan banua sura si sola sangayo kalamba na barong baranana nalepong pindan na kali di mata kalunian na puang kali allo ihina naluluan bubun labi tokulla mangkali belenduk na nayombo dedan dengan sangka di tarana kadana tongkonan layuk di luluan sangka na kaisungan pakalan doang lamai tewas setanggana talu lembang na tondok ri sangal apa siapa tu tadaka tulen neta beang-beang tongkon nasang mobaturu panda pontarisan makalaena angga gayang aliar tarapang makalidi siya yang kalomba temay simbolo manik angga lokon luira tonna belao teratu tonna tiang den terara tuang buntu na bolalan rapagatane tenahola umpa mampu barang-barang umpa sidang sean riu tang tatire di kalako tang ta barika matanta na aku atingku pangotonan Mario balo toman kada misa pandangan tingkat kosituru tang ta tiro rakalako tang ta paraka matanta anar ratu sangke deran Mario sang tium barang siang baralamba si barung barana angka salombe parirung tinting pawangan balu suri rapa simbolong mani rukun luerara angka balimbing kalua loko tangkauran atau di koparan dina tondok di potangdan napang leon to tiotong tanduk tarangga na tondok di popampang napang leon to di pobukon na buwangin to di potarong ko na asik to di pololo na sendana
me kataka tendem tam me kalupo umpen tingayo ini adana rante kalua umpen tumaba kite sangka na tandung kalonaran susi tanete lumembang pangalak mak palumika untuk mak pasok palu diomai susi sarita to lampan tento ma to nurung tento salebu tikembong tento gaung tumarara tikembong laku-lakuan kumarara katutuan nenek laku kuala salama sitamu mali paiman siman takaboro laku kita solanasang salama laun tamu allo dalinna kula kasih dulu karena anak rampan dilino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jauh sebelum kita mengayun langkah kebenaran duka cita ini dari lubuk hati yang paling dalam telah mengungkapkan semoga ia diterima di sisi Tuhan. Bagi kita umat muslimin, dari lubuk hati yang paling dalam telah mengungkapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bahwa yang berasal dari Allah Subhanahu wa taala akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Oke.